ang pako. Iyan na, bubusan natin ng maliinit na tubig. Iyon. So, that's it. Meron tayong kamatis, sibuyas, kalamansi, sili, at saka paminta. O, yaw. Haluin na natin. Yun, samahin na natin. Paminta. Yan. Ito na ang pako. Binabad natin sa malamig na tubig. Gawin na natin. Yan. Yan o. Yo, asin, brown sugar, of course, rose vinegar. Yan. May kalamansi na rin yan. So that's it. Haluin na natin. Oh, wow. Oh, wow. Wow. So easy. Ooh. Wow, crunchy. Sarap. That's it. Now, that's it now.